Öksürükten nasıl kurtulursunuz sonu sizi şaşırtabilir. Şiddetini azaltmak için bol sıvı tüketimi en önemli adımdır. Su, ıhlamur, zencefil veya nane limon gibi ılık bitki çayları boğazı nemli tutarak tahrişi azaltır. Ayrıca bir kaşık balı limonlu ılık suyla karıştırarak içmek veya direkt tüketmek boğazı yatıştırmaya yardımcı olur. Bulunduğunuz ortamın nem seviyesini artırmak buhar makinesi veya sıcak duş buharı soluyarak ve tuzlu suyla gargara yapmakta. Öksürük dürtüsünü hafifleten etkili doğal yöntemlerdendir. Eğer öksürük uzun sürerse veya şiddetliyse, altta yatan nedeni belirlemek için bir doktora görünmek önemlidir. Yorumlara hastalığınızın adını yazın ve bir dahaki video konusu olsun. Şimdi abone ol.